Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning June lai shata 25 ya, sangan ta praw praw ji 1 shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Seng kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Sana ginwang ginjaw, Hukawng ginwang, Hkalawng kawng hte Patmaw kaw Myen hpyen gumshan dap ni, June lai shata 24 ya shana de daw, Myitkyina kaw na rawt lung wa ai, hpyen gasat nbungli hte bawm lahkawng jahkrat gap gasat ai lam nga ai. Dai hpang, Danai Dakasa hte Mai Hkun kaw dap shara jahkrat nga ai, Hkamaya 260, 279, Pyithu Sit pawng hpawm dap ni gaw, June lai shata 24 ya shana daw, 12 minit 30 PM aten, Hkalawng kawng, Patbum de, matut manoi, laknak kaba 30 lang gap gasat ai rai tim, masha hkra hkala n nga ai lam sagawn lu ai. Shani 1:50 minit PM hta gaw, Jahtu Zup kaw dung ai Minze Tan Pyithu Sit dap gaw, Sidum de laknak kaba lahkawng lang gap gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshan dap ni, June lai shata 24 ya shani hta sha, Sana ginwang ginjaw, KIA masat 2 dap ba kata na, shawng lam hpyen man ni de, hpyen gasat nbungli hte bawm gap gasat ai lam, laknak kaba gap gasat ai lam ni, galaw wa ai majaw, dai ginra na mung shawa ni, majan kaba wa na hpe hkrit tsang nga ai lam na chye lu ai. Mungmyit Sinli ga, Dingda ginwang ginjaw, Namhpak ga ginwang kata, Namba mung, Ninghtawng, Kaleng ginwang, Kaleng mare na, Lapran Tsang jawng, Dingshawn Shang, hpawng lamang hpe, June lai shata 25 ya shani galaw la lu ai lam nga ai. Mi nga ai Kaleng mare laika sharin jawng hpe, TNLA Palawng hpyen hpung ni hpyen n-gun hte shang wa nna, laika sharin ai jawng n galaw na matu pat kau ya ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw Komiti kaw na woi awn lam masan ya ai kata, mare masha ni kawn, jawng nnan gaw gap la ai re lam chye lu ai. Jawng hpaw hpawng hta, Dingda Ginwang Ginjaw Komiti shingtau tingnyang up, Du Kaba Malang Myu Saw kawn, ndai ginra kaw rau nga ai amyu sha ni yawng hpe, mungdan masha kaja byin tai wa lu hkra sharin shalat ai jawng byin ra na re nga nna, jawng hpaw shatsam mungga shaga ai re. Ya anhte ndai Kaleng Lapran Tsang jawng hpe gaw gap la lu saga ai, dai hta e, anhte a jawng ni hta Wunpawng sha ni sha n rai, ndai ginra kata kaw rau nga ai amyu sha yawng hpe mungdan sha kaja byin lu hkra, mungdan sha kaja tai wa lu hkra, sharin shalat ai jawng, anhte byin ra na re. Bai na, anhte ndai jawng kaw na hpaji ninghkring law law hpe, ningpawt ninghpang de dat ya ginra rai hkra, anhte chyawm shakut ra na re. Hpang na ndai Kaleng Lapran Tsang jawng ngu ai, ndai n-gaw shingnyit npu kata hta grau na, anhte a ginra hpe hkum hkup lu ai, zinlung lu ai, kahkyin hkumdin lu ai masha de anhte chyawm shakut sa wa ga, ngu na ma tsun yu ai. Hpawng lamang hta Dingda Ginwang Ginjaw Komiti shingtau tingnyang up, Du Kaba Malang Myu Saw hte Dingda Ginwang Ginjaw hpaji du, jawng komiti ni, mungchying mung shawa ni, hpung woi sara ni hte jawng ma ni yawng marai 300 grup yin sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk aze tang madun da ai. Sumra Bum hte Putao lam kaba makau kaw nga ai Ngawma mare kata hta, June lai shata 22, 23 ya shana aten, Nam Yu wuhpung ni mare kata de du shang wa nna, mare masha ni a dum nta wang kata na hkai nmai ni hpe sha jahten kau ya ai lam nga ai hpe, mare masha ni kaw na chye lu ai. Dai Nam Yu wuhpung ni hpe mare masha ni hkan sat kau ra ai masa du hkra byin nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Ya na zawn, Nam Yu wuhpung ni du shang wa ai a majaw, yu li hku byin nna, ginra masha ni a yi, nai, mam ni hpe sha jahten kau ya na hpe mung hkrit tsang nga ma ai re. Matut nna yi hkai sun ni de du shang wa ai rai yang, dai ning na mangai ta hta nai mam n lu shu la mat na hpe mung myit tsang nga ma ai re. Dai sha n-ga, Putao ginwang, Hpung Ngai Yang Ninghtawng kata, Lawt Mai Yang mare dingsa makau hta galaw da ai, Ndup Yang hpyen yen IDP ni a yi nkau ni hta mung, Nam Yu wuhpung du shang wa nna, nai mam ni hpe sha jahten kau ya ai lam ni nga ai hpe mung chye lu ai. Du wa na shaning hta gaw, Hkakhu mung Uma ginra de yu li hku byin nna, kanbau magam bungli yi sun galaw sha ai lam hta yak hkak wa na masa nga ai hpe, ginra masha ni hkrit tsang nga ai lam, shi sawk Uma Bum Sin shiga jaw da ai. Laiza TV hpe yin kun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.